Халӗ обществӑлла транспортра, таксире, суту-илӳ вырӑнӗсенче тата халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнта кашнин маскӑпа е респираторпа ҫӳремелли пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Кун пирки калакан указа республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев алӑ пуснӑ. Полиципе администрацисенче тӑрӑшакансем халӑха ҫакӑн пирки асӑрхаттарса рейдсем ирттереҫҫӗ. Каярах вара йӗркене ҫирӗплетӗҫ. Обществӑлла вырӑнта сӑмса-ҫӑвара хупламасӑр ҫӳрекенсене штрафлаҫҫӗ. Тӗплӗнрех кун пирки сюжетра. Коронавируспа чирлекенсен йышӗ хальлӗхе чакмасть. Ҫавна май ҫак ҫирӗп йӗркене йышӑннӑ та. Анчах та ниме пӑхмасӑр маскӑсӑр ҫӳрекен чылай ҫынна асӑрхама пулать. Ун пек чухне вирус сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. Малтанхи вунтӑватӑ кунне ҫын хӑй чирлине сисмесен те пултарать. Ҫав вӑхӑтрах унран ыттисем инфекци ҫаклатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа халӑх йышлӑ вырӑнта хӳтӗленмеллех. Обществӑлла транспортра ялан ҫын нумай. Пӗрисем сӑмси-ҫӑварне хупланӑ, теприсем ҫук. Йӗрке хуралҫисем пассажирсене хӑйсене хӑйсен упрамаллине аса илтерчӗҫ. Аслисем тӑхӑнаҫҫӗ, ҫамрӑксем тӑхӑнасшӑн мар, но ытларах ҫӳреҫҫӗ ун пек маскӑсӑр. Хам маскӑна темиҫе раз улӑштаратӑп, виҫшер сехеттен, виҫшер сехеттен улӑштарап, хампа пӗрле илсе ҫӳреп. Шупашкартан Карачурана каякан автобуспа ҫула тухнисенчен ытларахӑшӗ маскӑпа, хӑшӗ-пӗри резин перчеткепе. Рейд ирттерекенсем ҫакӑнпа кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Пурте пире ҫӳремелле маскӑпа, халӑх сӑманче, лавккара, суту-илӳ ҫурчӗсенче, остановкӑсенче ӑҫта нумай халӑх у нас ҫӳрет. Ҫавӑнпа та сире маскӑпа нумай ҫӳренӗшӗн тавах. Хӑшӗ-пӗри укҫа тӑккалас мар тесе маска туянманни пирки каларӗ. Шупашкарта пурӑнакан Елена Степанова вирусран сыхланмалли хатӗре хӑй ӑсталать. Ҫакӑ шанчӑклӑ та, перекетлӗ те. Маскӑсӑр урама тухмастӑп, тет. Ачасем те, внуксем те ҫӳреҫҫӗ. Маскине хӑвӑрах ҫӗлетӗр тесе? Хамӑрах ҫӗлетпӗр. Швейный машин пур ман. Мускава та ӗҫлесе парса янӑ внуксене. Хальлӗхе полицисемпе хула администрацийӗнче тӑрӑшакансем ҫынсемпе асӑрхаттару ӗҫне ирттереҫҫӗ. Каярах йӗркене пӑхӑнманнисем тӗлӗшпе ҫирӗп мерӑсем йышӑнӗҫ. Эпир халӗ ҫынсене пока сунатпӑр тӑхӑнма. Если вӗсем ӑнланмасан, пирӗн уже урӑхларах май тупмалла пулать. Штрафа туманнапӑр. Хӑш-пӗрсем калаҫҫӗ, то что пока маска тӑхӑнса ӗлкӗреймерӗмӗр, лавккана аптека капӑр теҫ. Эпӗ калатпӑр, аптека тепӗр, ак ҫумра инҫе мар, каясӑн, кайсах тӑхӑнӑр тетпӗр. Илӗр. Пире вӗсем ырӑ куҫпа пире итлеҫҫӗ те кайса илеҫҫӗ. Халӑх йышлӑ вырӑнпа обществӑлла транспортра кӑна мар, лавккасенче те маскӑпа пулмалла. Сутӑҫсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Сӑмса-ҫӑвара хупламасӑр кӗрекенсене маска тӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Лавккара анчах мар, троллейбус ҫине ларсан тоже ҫавӑн пек тӑхнап. Мӗнпе халӑха вӗрентен? Урӑх мерӑсем тупма пулмасть пуль, не знаю, пӗлмес. Апла штрафланине ырлатӑр эсир? Ну, маншӑн пулсан да, ну, только штрафӗсем ытла пысӑк пек туйӑнать. 3000 вӑл нумай, наверное, пирӗн халӑх валли. Эпир ун чухлӗ укҫа та илейместпӗр, ӗҫлесе илейместпӗр. Пурте йӗркене пӑхӑнсан кӑна коронавирус инфекцине пӗтерме май пур. Явап тыттарасран хӑраса мар, хамӑра тата ыттисене хӳтӗлес тесе сӑмса-ҫӑвара хупласа ҫӳремелле. Ку йӗрке хӑҫанччен тӑсӑлӗ, хальлӗхе паллӑ мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.